إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, диъолгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 80-гӀа аят. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله. ومن يحبني يحب الله». Мила валахь шена муьтӀахь хилларг элчан муьтӀахь хилла. Мила валахь шена муьтӀахь хилларг АллахӀан муьтӀахь хилла. Мила валахь шена Ӏеса хилларг АллахӀан Ӏеса хилла. Мила валахь ша дукха везаш верг АллахӀ дукха везаш ву, ша дукха ца везарг АллахӀ ца везаш ву, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха мунафикъ наха аьлла: «Хьажахь хӀокхуьнга, хӀинца жаӀар динехь болчара Ӏийсан Ӏибадат дарх терра, шена Ӏибадат де боху хӀокху накъосто», аьлла. Мунафикъийн сифат хӀун ду аьлча, ахьа аьлла долу хӀума дарий, цу тӀе а тухий, тӀера дӀа а доккхий, цуьнан маьӀна хийца а хуьйций, и бертал, къаркъал а доккхий, хьуна дагахь доцург ахьа аьлла бохуша дуьйцу ара а болий, хьуна дуьхьал белаллош. Доцца аьлча, мунафикъ нехан даиман Ӏедал ду, ахьа цхьа хӀума алахьа, и хьан хӀума харц хьан доккхуш. Ца аьлларг аьлла бохуш, аьлларг ца аьлла бохуш, харц хьан доккхуш. ТӀаккха Дала боху цундела, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллачунна и чӀагӀдеш: «من يطع الرسول», мила валахь Элчан муьтӀахь хилларг, «فقد أطاع الله», иза АллахӀанна муьтӀахь хили. ХӀунда? Дала кхечанхьа ма боху: «وما ينطق عن الهوى». Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вац шегара къамел деш, боху Дала. «إن هو إلا وحي يوحى». Цо мел деш долу къамел дан ма ду Дала шега доуьйтуш дерг. Аьлча нагахь санна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлхха цхьа хӀума бахахь, цо олуш долу хӀума Делегара олуш ду цо. Шегара къамел и деш вац, боху Дала. Хьанал хуьлийла, хьарам хуьлийла иза. ХӀума де олийла цо, хӀума ма де олийла цо. Цо и шегара деш дац. Амма мунафикъ наха иза цуьнан харц хьан даьккхина. Шена Ӏибадат де боху цо аьлла тӀедаьккхина цо цара. Цо шена Ӏибадат де ца боху. Цо шена муьтӀахь хила боху, шена муьтӀахь хилларг АллахӀан муьтӀахь хуьлуш ву боху. И боху, иштта хӀунда ду иза? АллахӀ ваийтина, цуьнан элча ма вайций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнга душ ма дайца Къуръан. Нагахь санна цуьнан муьтӀахь вацахь, цо бохург деш дацахь, и везаш вацахь, тӀаккха цо до къамел а дезар ма дац царна. Цо деш долу дӀа къамел лорур дац. Ткъа цо деш долу къамел, цо хьадуьйцуш долу Къуръан, иза АллахӀегара ду. Ткъа АллахӀера къамел цара къобал дийр дац, и хьадуьйцуш волчуьнгара цара къобал ца дича. Цундела АллахӀа элчан муьтӀахь хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена муьтӀахь хиларца доьзна, дихкина. Иштта элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏеса хилар а шена Ӏеса хиларца дихкина. Хила йиш яц элча веза а ца везаш, АллахӀ везаш. Иштта хила йиш яц. Нагахь санна цхьамма бахахь шена пайхамар ца веза, амма АллахӀ веза, цо буьтуш берш буьтуш бу. Цул совнаха муьлхха пайхамар я муьлхха малик ца дезар вай хьалха ма-дийццара, иза доккха керстаналла ду. Амма муьлхха цхьамма, масала, жуьгташа ма олийца, шайна АллахӀ веза, шаьш АллахӀах теша, амма Ӏийса пайхамарх ца теша я Мухьаммад пайхамарх ца теша, Ӏалайхимуссалату вассалам. Уьш керста бу. Цундела цхьаллиг цхьаъ къесто йиш яц царах. ТӀаккха Дала боху: «من يطع الرسول فقد أطاع الله». Мила валахь пайхамаран муьтӀахь хилларг, иза АллахӀан муьтӀахь хили. «ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا». Амма ткъа мила валахь цхьаъ галволий, ийман ца дуьллий, мунапикъалла дой я шен керстаналли тӀехь Ӏайий, хьо вац, хьуна тӀехь дац уьш ларбар, боху Дала. Хьуна тӀехь дац уьш ларбар. Хьуна тӀехь дац церан Ӏамалш ларъяр, хьуна тӀехь дац церан ийман лардар. «من جاهد فإنما يجاهد لنفسه». Мила валахь ийман диллинарг, цо ийман шен дегӀ кӀелхьардаккха диллина, боху Дала. Мила валахь дика Ӏамал еш валахь, цо шен дегӀ кӀелхьардаккхархьама еш ю и дика Ӏамал. Хьуна тӀедиллина дац, боху Дала, цу нехан ийман лардан, цу нехан Ӏамалш ларъян. Цаьрга дика Ӏамалш яйта, вон Ӏамалш ца яйта, и хьуна тӀехь дац. Хьо кхерам тесчхьана ваьлла ву. «إن أنت إلا نذير». Хьо кхерам тесчхьана ваьлла ву, нагахь санна аша ийман ца диллахь, шуна жоьжахати хир ю аьлла. Хьо кхаъ баьккхичхьана ваьлла ву, нагахь санна аша ийман диллахь, шуна ялсамани хир ю аьлла. Цу кепара элчан тӀехь дерг ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман дилла, ийман диллар хьехар, Керстанал ма де, керстанал хӀун дича хуьлу хьехар. Цо вай шена тӀедиллинарг дуьззина кхочуша тӀе ма-диллара чекхдаьккхина. Амма нахе ийман диллийтар, иза цунна тӀехь дац. «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء», ма-аллара кхечанхьа. Баккъалла хьо ва ма вац нах нисбеш, делахь АллахӀ ша ву боху нах нисбеш нийсане тӀе. Иза цхьаллиг цхьана пайхамаранна караделла дац Дала, я вай пайхамаранна, Ӏалайхимуссалату вассалам. «ويقولون طاعة». ТӀаккха эца мунафикъ нах бу Дала кхидӀа хӀокху сурат Ан-Ниса чохь буьйцуш. «ويقولون طاعة». Цу мунафикъ нах хьо волчу боху, олу боху элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тхо хьоьх ийман диллина ду, АллахӀах тешаш ду, хьо пайхамар оха бакъ во. Хьуна лууш дерг тхуна лууш ду, ахь аьлларг оха кхочушдийр ду. Тхуна хьо дукха веза. Ахь дина долу омра оха чекхдоккхур ду бохуш къамел до цара. Цу кепара тхо хьуна муьтӀахь ду олу цара. «فإذا برزوا من عندك», юха хьо волчуьра арадевлча шаьш. Хьоьга и къамел дой, АллахӀ дукха веза, хьо а дукха веза, АллахӀах теша, хьоьх теша, хьо тхуна омра дичхьана ваьлла ву, оха ахь бохург дийр ду, бохуш къамел дой, дерстина датӀа долуш. Дила меттиг йоцуш. «فإذا برزوا من عندك», амма юха хьо волчуьра арабевлча шаьш. Хьоьга и къамел дина, и дерстина къамел дина. «بيت طائفة منهم غير الذي تقول». Шаьш аьлларг хийца а хуьйций, кхиниг дуьйцу цара. Цхьаболчара, Делахь ма левий вай, вайга шайга дӀадуьйцучух тешаш ву-кх иза, олу цхьаболчара. Вукхара, ша цуьнга аьлча, и шех теш ваьлла моьтту. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш бевзаш ма бац. Цхьаберш, масала, шайн цӀерашций бевзаш бу, цхьаберш шайн леларций бевзаш бу. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏовдал ма ваций уьш ца бовзар. Цунна хаа ма хаьа, цо шайна тахана хӀун дуьйцу, юха кхана тӀе а хӀоттаелча цара хӀун леладо. Цундела Дала боху, юха хьо волчу, «فإذا برزوا من عندك», юха хьо волчуьра арабевлча и нах, «بيت», цара хуьйцу, цара хуьйцу шаьш хьо волчохь дина долу къамел. «طائفة منهم غير الذي تقول», шаьш хьо волчохь аьлларг хуьйцу цара. И мунафикъ сифат ду иза. Цара таханлерчу дийнахь Ӏеламчу нахана а до иза. ХӀун до? Хууш волчуьнга тӀе а вогӀий, хӀума хатта а хоттий, хӀара мегаш дуй я мегаш дац олий. Шена дезаш долу жоп доккхий цуьнгара, юха хьажа, хьенехо и мегаш ду бахарх, я хьенехо и мегаш дац бахарх, хьенехо и ву бахарх, хьажа, важа ву бахарх бохуш, цунна гӀийбаташ до цара. Цо аьлларг нийса ца дуьйцу цо, тӀе а туху, тӀера дӀа а доккху. Цу кепара цу тагана тӀе цӀераш кхухку. Цхьаллиг цхьа шеко йоцуш. Масала, соьга аьллера, луьйчу хенахь, ламаз эца нийят хилча, ламаз карахь хуьлу аьлла. Ас хуьлу элира цуьнга. Цара суна кхана эладита долийра. Хьенехо хи йистехула волучу хенахь, ламаз эца нийят ма-хиллина, ламаз карахь хуьлу боху аьлла. Ас и аьлла дац. Ас и олийла а яц. Ас и масал стенна дала догӀу аьлча, иза мунафикъ нах цӀа далахь даиман бу, массанхьа а бу. ШозлагӀа далахь цара хьоьга тӀе а бой, хьоьга хӀума а хоттий, юха а делла долу дош, тӀе а тухуш, тӀера дӀа а доккхуш, нийса а дой, хьенехо и элира бохуш къамел до цара. Иштта элчанна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и къамел дан уьш ца кхер болу, таханлерчу дийнахь вайна цара и муххале а дийр ду. ТӀаккха Дала боху: «فأعرض عنهم. والله يكتب ما يبيتون». Ахь са ма гатдехьа царна, боху Дала. Ша ва ма ву дӀаяздеш цара мел лело, цара мел дуьйцург. Цара хуьйцуш долу и къамел дуй, ахь ца аьлларг аьлла бохуш, ахь аьлларг ца аьлла бохуш, тӀе а детташ, тӀера дӀа а дохуш, цара хьоьх лаьцна ара ма бевллина. Ара ма бевллина цара ахь аьлла долу, хуьйцуш долу къамел дарий, ша дӀаяздеш ву хьуна, боху Дала. И дӀаяздеш берш муьлш бу? Уьш дӀаяздеш дерш маликаш ду. «إن عليكم لكاتبين», боху Дала. Баккъала шуна тӀе хӀиттина ма ду дӀаяздеш маликаш. «كراما كاتبين». «إن عليكم لحافظين», баккъала шуна тӀехь ма бу Ӏамалш ларъеш берш. Муьлш бу уьш? «كراما كاتبين». Комаьрша дӀаяздеш берш. Комаьрша бохург хӀун ду? ТӀе а ца тухуш, тӀера а ца доккхуш. Ахь мел аьлларг, ахь мел динарг дӀаяздо. Цу кепара тахана боху тӀаккха Дала. Ахь аьлла доцург аьлла а бохуш, ахь ца аьлларг аьлла а бохуш, аьлларг ца аьлла а бохуш, хьан къамел хуьйцуш болу и мунафикъ нах барий, боху Дала. Ша ву хьуна церан къамел дӀаяздойтуш. Эхарт дийнахь ша эрна дойур дац хьуна, ша царна бекхам бийр бу хьуна, са ма гатде, боху Дала. Цундела: «والله يكتب ما يبيتون», АллахӀ ва ма ву дӀаяздеш цара хуьйцуш долу хьан къамел. «فأعرض عنهم», дӀакъаста хьо царах, боху Дала, Ӏад бита ахь уьш. «وتوكل على الله», хьайн АллахӀна тӀе болх биллахь, айхьа дан дезарг де ахь кхидӀа. Цара хӀуъа дийцахь, саца а ма саца, вуха а ма вала. Айхьа хьайн бан безаш болу хьайн болх бе, хьайн хьехам бе, хьайн Къуръан дийца, хьайн суннат дийца, айхьа дӀа дезарг дӀа а ала, хьарам дерг хьанал ду ала лечкъа а ца деш, хьанал дерг хьанал ду ала лечкъа а ца деш. Цхьаьннега цхьаьна халахетарна, хазахетарна а ца кхоьруш, ша ларве, боху Дала, ша ларвеш, ша бохург лардеш, дӀадийца, цу мунафикъ наха деш долу къамел, цара даржош долу эладитте ла ма деха. Цхьа шеко яц, хӀоранна новкъа догӀу, ша ца аьлларг аьлла баьхча, аьлларг ца аьлла аьлча, шен къамел харцахь даьхча, хӀоранна новкъа догӀу иза. Делахь а и мунафикъ нах даиман хир болуш бу. Цу кепара мунафикъ наха хьо дика деш вуй шайна хуушехь, амма цхьаболчара дуьххьара мунафикъ ца олуш, амма ахьсан и дика ша дан дезий хаьа цунна, амма ша и ахь дан дезаш долу дика деш вац иза. ТӀаьхьа юханехьа шена и тӀедужу дела, хьо емал ван гӀерташ къамел дан волало и. ШайтӀо тӀетотти цо ма ю, тӀаьххьара шарло я, гӀарр олий хьуна йоцу тӀе цӀераш тӀе а кхухкуш, хьо галваккха цу мунафикъ наха. Уьш ма-барра хьабуьйцуш бу Къуръан чохь, хӀокху сурат чохь а. Дала кхидӀа боху: «وكفى بالله وكيلا». Ша кхачаме ма ву шена тӀетевжаш волчунна. Нагахь санна хьо шена тӀетевжиний, ша хьуна кхачаме ву хьуна, ша хьо цхьалха вуьтур вац хьуна, ша хьо тесна а вуьтур вац хьуна. Ша хьуна гӀо дийр ду хьуна хьан даӀват тӀехь. Ша хьуна гӀо дийр ду хьуна хьан бакъон тӀехь. Аьлча и нах а ахь дийцина долу къамел харц дохуш болу, хьоьга цхьаъ дуьйцуш, юхана ара а бевлла, кхин къамел деш болу. Шайн дагахь хьо шаьш левина бохуш болу и нах буй, и нах дуьнен чохь сий довр ду хьуна церан, эхарт дийнахь а юьхьӀаьржа хӀуттур бу хьуна уьш. Ша цара лелош долу и къамел дуй, и ша дӀаяздеш ву хьуна, и борш доцу къамел дуй церан, пайда боцу къамел. Ахь аьлларг ца аьлла, ца аьлларг аьлла бохуш. И ша къонахчун хӀума ма даций ци? Къаьсттина Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу къамел харцдар. Эцу кепара я Ӏелам нах, я хьехам беш болчу наха аьлла долу къамел тӀе а тухуш, тӀера дӀа а доккхуш, и ма-дарра ца дийцара, иза къонахчун хӀума дац. Дала цаьргара эхарт дийнахь жоп доьхур долуш ду боху ша. «أفلا يتدبرون القرآن», кхидӀа боху Дала даккха. О нах, цу нах ойла ян ца йо те цу Къуръанах? Цу нах ойла ян ца йо те цу Къуръанах? Уьш Делах тешаш ба, бац? Кхечанхьа боху Дала: «أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها». Цара ян ца йо Къуръанца ойла, я церан дегнаш тӀехь догӀанаш ду те, боху Дала кхечанхьа. «ولو كان من عند غير الله». ХӀунда ца йо цара цу Къуръанца ойла? Нагахь санна хӀара Къуръан далхьара АллахӀегара доцуш кхечуьнгара, «لوجدوا فيه اختلافا كثيرا». Дуккха а цхьаьна ца догӀуш долу хӀумаш, цхьаьна ца догӀуш долу хӀумаш дукха хир ма дара цу чохь, боху Дала. ХӀара хӀокхунна дуьхьал, важа вукхунна дуьхьал, хӀокхахь цхьаъ дуьйцуш, догахь кхин дуьйцуш, вукхунна важа дуьйцуш. Амма Къуръан чохь дан ма дац и цхьаьллиг цхьа хӀума. Массанхьа цхьатерра дуьйцу, хӀунда аьлча дуьйцуш верг цхьаъ ву, массо а хӀума хууш верг ву, гӀалат ца волуш верг. «لا يضل ربي ولا ينسى», ма боху иза Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Шен Дела я тиллуш вац, я галволуш вац. Тиллуш вац, я галволуш вац, я вицлуш вац. «ولا ينسى». Далла ша хьалха хӀун дийцина хаьа, хӀинца хӀун дуьйцу хаьа. Дела даиман ву шен нийса некъа тӀехь, цхьаьллиг цкъа галволуш вац. Иза АллахӀан дац. Цундела Дала боху, Шегара доцуш кхечуьнгара далхьара и Къуръан, цу чохь дуккха хийцамаш карор ма бара шуна. Аша яздеш долу жайнаш чохь санна, масала, АллахӀегара доцуш долу жайна кхечуьнгахьара хилча, цунна тӀехь церан гӀалаташ хуьлу. ХӀокхахь цхьаъ олу цо, юхахь кхин олу цо, я шен ойла хуьйцу цо. Хьанал хетарг хьарам ду олу цо, ю хьарам дерг хьанал ду олу цо, цхьацца далил карадой хьалха нийса ца кхеттира ша, хӀинца нийса кхетта олу, амма АллахӀан Къуръан иштта дац. АллахӀан Къуръан даиман цхьаъ ду, цкъа а хилпале шалха къамел ца до, даиман цхьа къамел ду АллахӀан Къуръан чохь. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. Нагахь санна шуна цхьа дика диъча я цхьа гӀо диъча, иза нахала доккху цара, боху Дала. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ХӀара мунафикъийн сифат ду. Мунафикъ нах Мадинатехь таханлерчу дийнахь уьш муха хилла аьлча, хьаьнгара хӀун долу хьоьжуш даиман. Хьоьгара цхьа хӀума даьлча, тӀе а тухуш, тӀера дӀа а доккхуш, деста а дой, хӀума дуьйцу цара. Масала, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана баттахь шен зударий болчу воьдуш ца хилла. Цхьана баттахь цо сацийна шен зударий болчу вахар. Цу кепара цхьаллиг цхьа зуда йолчу ца вахана и. Наха эладита долийна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен зударий битина аьлла. Шен зуда йолчу воьдуш ца хилар, и зуда йитина хила езаш ма яций цо. Цигахь муьлхха кхин цхьа бахьана хила деза цкъа делахь, шозлагӀа делахь, хьан хӀун бала бу и шен зуда йолчу вахар ца вахар? И цуьнан шен хӀума ду. Шен хӀума ду цуьнан. Цхьаллиг цхьана бала хила ца беза цуьнан. Амма хьан хӀетте цхьа бала балахь, цхьа хӀума далахь, тӀе а вахана хатта еза, иштта хӀума ду ма бахьа, хӀун ду аьлла. Мунафикъ наха долийна, цо шен зударий битина аьлла. Элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумар волчу вахана, Ӏумар вахана Элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цо аьлла цуьнга, радияллаху Ӏанху, чу ван мегий, чу ван. Ша хатта мегар дарий хьоьга цхьа хӀума аьлла. Хаттал аьлла. Ахьа хьайн зударий битина аьлла. Цо ца битина аьлла. ТӀаккха наха битина бохуш дуьйцуш ма ду, ца битина ша. ТӀаккха ша и нахе дӀаала мегий аьлла. Хьайна ала аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аьлча хӀокхунна бен дац, хьайна ала. ТӀаккха Ӏумарс, Дела реза хилийла цунна, ара а ваьлла аьлла. ХӀайна хӀай аьлла. И зударий битина бохуш лелаш ма бац уьш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен зударий ца битина шуна, аьлла цо. Ӏеметтахь и шадолу эладита дӀадаьлла. И стенна дуьйцуш ду хьуна аьлча, цхьамма цхьа хӀума а олий, цу тӀе а тухий, тӀера дӀа а доккхий, хӀума деста а дойту, шайн бала берг доцург нахах лаьцна хӀумаш дуьйцу. Хьенехо и бахара, вукхо важа бахара, хӀара дина, важа дина, дора дина, и бакъ дуй ца хьожуш. Масала, цхьамма цхьаьнга цхьа хӀума дуьйцу, хьажахь, баккъаллий, муха бохуш, цунна хӀинца кхидӀа ца хуушехь, цуьнга шегара тӀе а тухуьйтуш, иштта дӀа муха хила хир ду аьлла хета хьуна бохуш, тӀаккха цо шегара иштта хила хила там бу-кх бохуш, вуьшта хила хила там бу-кх, цундела дина хила там бу-кх бохуш, цуьнгара и кега а дойтуш, цуьнга и деста а до, юха ша кхин чӀогӀа дестош, юха доцург кхин чӀогӀа дестош, цуьнан болх бо, хӀумма доцу хӀуманах хӀума до. Дала и ду кхузахь дуьйцуш дерг. И ма де боху Дала. Хьуна цхьа хӀума хезна цӀа далахь, хьан бахе? Эцо бах, цунна тӀе ваха веза. И хьан делла долу тегина тӀе ваха веза. Хьуна хезна ахь иштта бах ма бах. Мел бакъ ду иза? Хьуна мичара хиъна иза? Аьлла тӀе ваха веза. Хезна бах аьлча, кхидӀа бах бохуш, кхидӀа бах, бах бохуш, дӀа а ца хьош и хӀума. Иза мунафикъан болх бу. Иза мунафикъан сифат ду. Иза лело мегар дац. Бусалбачу нахана юкъахь и хилар бахьана долуш, дуккха а зе хуьлу царна. Цундела боху Дала: «ولو ردوه إلى الرسول». Шайн де иштта хӀума хоьттаделча, уьш гӀахьара элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тхуна хезнарг бакъ дуй те? ХӀун эр дара ахь? Бакъ ду тхуна хезнарг, бакъ дуй аьлла, я элчанна шу тӀе гӀахьара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأولي الأمر منهم». Я царах хууш верг вуй? Иштта хӀума ма хезна суна, мел бакъ ду те аьлла, хьо тӀе гӀахьара, «لعلمه الذين يستنبطونه منهم». Шуна хуур ма дара, и мел бакъ ду, мел харц ду и дерг. Цуьнан хьайолу, цуьнан долуш долу бакъдерг дарий, хуур ма дара шуна, мел харц ду, мел бакъ ду и дуьйцуш дерг. Амма и иштта бакъдерг ца деза, и муха деста а деш, цхьадерг гуттар а бертал тоьхна харцдерг хуьлу, цхьадерг цхьа жимма шена чохь бакъдерг долуш хуьлу. Дукха берг и ша берриге пуьту хуьлу. Уггар баккхийчу пуьтанех болу пуьту муьлхарг боху аьлча, шена хезнарг дӀадийцар. Элчано муха аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع». Тоьар ма ду стага буьтуш болу пуьташ, шена мел хезнарг дуьйцуш кхечуьнга. Цхьа хӀума хезна цунна, сиха воьдий доцучуьнга дуьйцуш, хьажахь и ма бах, хьажахь и дина бах, эце вахана бах, и хилла бах, и дина бах, и эли бах. Бохуш, и бакъ ду дац а ца Ӏаш, шена хӀокхахь хезнарг доцучуьнга дӀадуьйцу цо и бакъ долуш санна. И удахь хӀокхо дӀадуьйцу вукхуьнга и баккъал долуш. Ткъа и дуккха даьржина хилар бахьана долуш, бакъ доцуш долу хӀума бакъ долуш санна хуьлу. «ولولا فضل الله عليكم ورحمته», цундела боху Дала, АллахӀан къинхетам бацахьара, цуьнан комаьршалла шуьгахь яцахьара, «لاتبعتم الشيطان إلا قليلا», цхьа кӀеззиг боцурш шух шайтӀан тӀаьхьахӀиттина хир дара шу. Элира бахара бохуш, эцу тӀехь дӀа а дахана, тилар чу а эгна, керста а хилла, нийсане тӀаьхьа доцуш дӀадахана хир ма дара шу, амма шен къинхетам бахьана долуш ша шу сецош ма ду боху Дала. Гена ца довлуьйту цхьаберш. Амма цхьаберш эцу эладитах болх бина Ӏаш бу. Цундела эхарт дийнахь цара цу шайн эладитах массо а элпах жоп лур долуш ду. Вай мегар долуш дац вай дуьненан кийрахь шена хӀума хезнера аьлла, и хӀума дийца, и бакъ дуй хаалц. Иза даккхийчу къинойх къа ду. «فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك», боху Дала кхидӀа. Хьо АллахӀан некъахь араволийла, лотийла хьо. Хьайн ницкъ ма бо, хьоьга дан ца луш дерг хьуна ша тӀе а ца дуьллина. Кхузахь боху, хьо цхьаъ бен вацахь, хьайга цхьаьллиг цхьаъ ара ца валахь, лотийла хьо. Элчане боху Дала, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: хьо цхьаъ бен вацахь, хьо цхьаъ ара а валий, тӀаме латийла хьо, боху Дала Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха иза ара волчу хенахь цуьнца 70 аравелира боху, гӀазват Бадрату СугӀра аьлла, жима Бадр долчу хенахь. «لا تكلف إلا نفسك», хьоьга дан ца луш дерг тӀедиллина дац хьуна, хьайга дан луш дерг дичахьана ваьлла ву хьо. Хьайн дегӀах жоп делчахьана ваьлла ву хьо, боху Дала. Кхечара хьо жоп дала дезаш вац хьуна. Кхечара хьо жоп дала дезаш вац. Доцу, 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 эцо Делан некъа тӀе ара хӀунда ца бевллера аьлла, хьоьгара ша барт хоттур болуш бац хьуна, хьайн дегӀах бен. Хьо цхьаъ бен вацахь, аравала, и тоьуш ду хьуна, боху Дала. «وحرض المؤمنين». Иштта ийман диллина болчу нехан дог-ойла хьала а ойуьйлахь. Ийман диллина болчу нехан дог-ойла хьала а ойуьйлахь. Цо кхин хӀун гойту хьуна аьлча, цхьаболу нах хуьлу дог-ойла муха охьайоккхуш. Вай оьшур дай, хӀара дӀаделий, толам хир баций, иза мунафикъи къамел ду. Иза мунафикъи къамел ду. Амма ийман диллина волчу стеган къамел даим муха ду? Толам хир бу, Дала тесна дуьтур дац, дика хир ду, лелийнарг эрна дойур дац, дикачу хӀумане сатуьйсуш. Иза ийман диллина волчун сифат ду. Мунафикъан сифат: хӀара дӀаделий, вай ийший, эрна лелийна хилла, эрна дайна хилла, эрна дӀакхелхина, эрна ду шадерг, иза мунафикъан сифат ду. Дала лардойла вай цунах. «عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا». АллахӀа шен лаам дӀатоттур ма бу и керстанехан ницкъ шуна тӀера. Цара шуна беш болу. Цара шуна йина йолу гатто ша шорйийр ма ю. Ша, цара шуьгара схьаяьккхина йолу маршо дӀа а лур ма ю шуна. Царна ша дӀабелла болу толам шуна юханехь схьа а лур ма бу, боху Дала, шен лаахь. «والله أشد بأسا وأشد تنكيلا». ХӀунда аьлча АллахӀ ма ву, боху Дала, уггар чӀогӀа ницкъ берг, уггар чӀогӀа таӀзар дерг. Шена лиъначул тӀаьхьа ша цаьрга къамел хьадойтур ма дац, ша уьш эша а бина, шу царна тӀехула дохур ма ду. Цундела диканиг олуш хила, вониг дуьйцуш ма хила, шен къинхетамах сатийса, боху Дала. «من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها». Мила валахь дика шафаӀат деш верг, цунна цуьнах дакъа хир ду, боху Дала. Ӏеламнаха боху хӀокху аятан маьӀнах цхьа маьӀна ду: мила валахь бусалба нехан тобанах кхетта, бусалба динна, бусалба АллахӀан некъахь къахьоьгуш верг вуй, боху Дала, цунна ял лур ю ша, боху Дала. «ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها». Ткъа мила валахь керстанехан тобанах кхетта, керстанахана гӀо деш верг вари, боху Дала, ша цунна цуьнах а дакъа лур ду, боху, аьлча Ӏазаб. Бусалба нахах дӀа а кхетта, АллахӀан некъахь къахьегар, иза бусалба нехан могӀарехь хилар, иза бусалба хилар ду. Керстанехах дӀа а кхетта, керстанехан могӀарехь, керстанахаца къахьегар, иза керстаналла ду, доккха керстаналла, дин чуьра ара волуш. Цундела мила валахь а, нагахь санна керстанехан эскарехь и хиллехь а, цо тоба дойла. и дохкохь волийла. Цо ийман дуьллийла, шахӀадат далош. وكان الله على كل شيء مقيتا, ва ма ву АллахӀ массо а хӀуманна тӀехӀоьттина. Массо а хӀуманна тӀехӀоьттина, массо а хӀуманна хан хӀоттийна. Массо а хӀуманна хан хӀоттийна ю АллахӀ, массо а хӀуманна тӀехӀоьттина ву, массо а хӀума гуш, хезаш, хууш. Цхьаллиг цхьа хӀума дац цуьнах къайладовлуш, цхьаллиг цхьа хӀума дац цо хан ца хӀоттийна хӀокху Ӏаламехь. Масала, كل من عليها فان. Кху дуьнен тӀехь мел долу хӀума ду дӀадер долуш. Хьан дегӀа тӀехь болу хӀора чонна ю шен хан. Масала, коьртара мас охьаюжу, дегӀа тӀера мас охьаюжу, маьӀна хӀун ду цуьнан? Эцу масана Дала тоьхна йолу хан дӀаяьлла, и кхидӀа бехийла яц цигахь. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.